Вырма ӗҫӗсем еплерех пыраҫҫӗ? Акнӑ тыр-пула тӑкаксӑр пуҫтарса илейӗпӗр-и? Шкулсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗр-и? Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Хӗрлӗ Чутай районӗнче пулнӑ май ҫак тата ытти ыйту хуравне тупма тӑрӑшрӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулӑва Михаил Игнатьев Чутай тӑрӑхӗнчи Николай Лисаевӑн хресчен-фермер хуҫалӑхӗнчен пуҫларӗ. Кунти лару-тӑрупа ҫывӑхрах паллашрӗ. Паян уй-хирте хӗрӳ ӗҫҫи пырать. Фермер кӑҫал 1000 гектар ытла лаптӑк ҫинче тыр-пул акса ӳстернӗ. 485 гектарне пуҫтарса кӗртме ӗлкӗрнӗ вӑл. Пуҫтармаллаччӗ 1050 гектар, кӗрхи 605 гектар, ҫурхи 440 гектар. Но эпир паянхи куна 75% убирать тунӑ. Юлчӗ тепӗр 170 гектар майлӑ ҫӗр. Но ӗҫсем кал-кал пыраҫҫӗ. Эпир где-то 12 кунта уборка пӗтересшӗн. Пире ак ҫак ҫын комбайн поле илни хытӑ пулӑшрӗ. Кунне 70 тонна таран ҫапать. Но основной кӗраки валли 300 гектар хатӗрлерӗмӗр ҫӗр. Ну, веҫех ҫитеҫ, халӑх ҫителӗклӗ, ӗҫсем пыраҫ. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Александр Башкиров каланӑ тӑрӑх, уйсенче халӗ 19 комбайн ӗҫлет. Вӗсем кунне 200 гектар яхӑн тырӑ вырса илеҫҫӗ. Енчен те ҫумӑр ҫумасан тӗш тырӑна 7-10 кунта пухса кӗртмелле. Тӗпрен илсессӗн пирӗн районта пӗтӗмпе кӗрхи культурӑсемпе ҫурхисем 5020 гектар ҫинче. Вӗсен 54 процентне паянхи куна вырса кӗртнӗ. Пӗтӗмпе тухӑҫӗ районта пӗтӗмпе илсессӗн 21 центнер ларать. Михаил Игнатьев тыр-пула хӑвӑртрах пухса кӗртмешкӗн пӗтӗм вӑй-хала пама чӗнсе каларӗ. Эпир ырлатпӑр выльӑх-чӗрлӗхпе ӗҫлессине. Мӗншӗн тесессӗн уй-хир культурисене ҫитӗнтерни, выльӑх апачӗ туни, выльӑх-чӗрлӗх витӗр кӑларсассӑн тупӑш ытларах пулать. Ӑна тӗрӗс шутлан, экономика енчен илес пулсассӑн. И хӑвӑн та настроени улӑштарнӑ. Обязательно. Уйри ӗҫсемпе паллашнӑ хыҫҫӑн Михаил Игнатьев райцентрта вырнаҫнӑ шыв тата сӗт валли шланг кӑларакан Сельхозэнергина ҫитсе курчӗ. 1975 ҫулта хута кайнӑ предприятие Николай Бурин ертсе пырать. Паян коллектива ӗҫлеме ҫӑмӑлах мар. Ӗҫ рынокӗнче конкурентсем те тупӑнсах пыраҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра ҫӗнӗ оборудовани илсе производствӑна виҫӗ хут ӳстерме планлаҫҫӗ. Станок заказ пачӗҫ. Ҫӗнӗ станок Пермь хулинчен. Вара вӗсен производство ытларах пысӑкрах пулать. Михаил Игнатьев ҫакнашкал тавар пурнӑҫра кирлине палӑртрӗ. Ҫавӑнпа пӗрлех производствӑна сарса пымалли майсем тумаллине аса илтерчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Атнар ялӗнчи шкул ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне мӗнле хатӗрленнипе паллашрӗ. Ӑна 1978 ҫулта хута янӑ. Унтанпа ӑна пачах тӗпрен юсаман. Пӗлтӗр шкула йӗркене кӗртме 820 пин тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Ку укҫапа чӳречесене улӑштарнӑ, шалта туалетсем тунӑ. Кӑҫал юсав ӗҫӗсем валли татах 2 миллион та 200 пин тенкӗ ытла хушса панӑ. Ҫав укҫапа шкул тӑррине, урайне, кӗмелли алӑка тӗппипе улӑштарнӑ, столовӑй валли ҫӗнӗ оборудовани туяннӑ. Юлашки вӑхӑтра эпир бюджетран укҫа-тенкӗ уйӑратпӑр муниципалитетсене. Пӗтӗм шкулсене эпир ҫитес ҫулсенче ремонт туса пӗтересшӗн. Кунта ӗнтӗ столовӑйӗнче ҫӗнӗ оборудовани паянхи куна ачасем вӗри яшка йӗркеллӗ ҫиччӗр тесессӗн йӗркеллӗ оборудовани кирлӗ. Мед оборудовани паянхи куна ҫӗнни илсе килнӗ. Крышине тунӑ ҫӗнӗрен, мӗншӗн тесессӗн шыв кайнӑ пирки хӑш-пӗр классенче краски те сая кайнӑ, сӑрлани. Ремонтсене тӑваҫҫӗ, эпӗ шанса тӑратӑп, ҫак шкул, Атнар шкулӗ, ачасене илме йӗркеллӗ, тӗрӗс-тӗкел хатӗрлесе ҫитереҫҫӗ тесе. Паян Атнарта 187 ача пӗлӳ илет. Сакӑр ялти 120 ачана икӗ шкул автобусӗпе илсе ҫӳреҫҫӗ. Ҫавӑн пекех район поликлиникинче те юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Икӗ уйрӑма тӗпрен юсама, ҫӗнӗ оборудовани вырнаҫтарма ӗлкӗрнӗ. Анчах та ку пуҫламӑшӗ ҫеҫ. Ҫитес вӑхӑтра больницӑра тӑррипе алӑкӗсене улӑштарӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ поликлиника халӑха мӗнле пулӑшупа тивӗҫтернипе кӑсӑкланчӗ. Килетӗр, ҫӳретӗр, ял ҫыннисемпе калаҫатӑр. Вот мӗн ҫитмест пек туйӑнать. Больница конечно, ремонтлатпӑр, укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫитес кунсенче поликлиникине те, хӑй больница те ремонт тума пуҫлаҫ. Кунта та хуларисенчи пекех чирлисене электронлӑ майпа кирлӗ специалистсем патне ҫыраҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫак майпа 4000 ытла ҫын усӑ курнӑ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Спиридонов.